Helo, Heilwen dwi, a fi di cyfarwyddwr Llais Cymru. Yn 2020, a finne ar fi'n troi'n 40, nes i benderfynu peidio cael meltdown a midlife crisis, yn hytrach mentro a lansio Llais Cymru. Ro'n i wedi bod yn cynnig y wasanaeth yn llawrydd ers 2015, ond roedd jyglo'r cyfan gyda swydd llawn amser a bod yn fam yn ormod, wel, gwirion a dyd y gwir. Nes i lansio'r busnes yn Mawrth 2020, wythnos union cyn i'r coronavirus godi ben. Ond dwi ddim yn ofni her, ac roedd gallu tyfu'r busnes mewn cyfnod mor heriol a chyflogi fy staff cyntaf o fewn y 3 mis cyntaf yn dechrau da iawn i stori Llais Cymru. Pam Llais Cymru? Wel, llais am 2 reswm. Yn gyntaf, achos mae'r busnes yma i'ch helpu chi i rannu eich llais a'ch straeon. Yn ail, wel, oherwydd mae pawb sy'n fy nabod i yn gwybod bod defnyddio fy llais, cyfathrebu a siarad yn sgil sydd gen i ys pan o'n i'n lodes fach siaradus. Cymru, oherwydd mae busnes wedi ei leoli yng Nghymru, a dwi'n Gymraes sy'n angerddol am hyrwyddo Cymru ar Gymraeg. Felly, be'n union mae Llais Cymru'n neud? Wel, mae'r cwmni'n darparu 3 math o wasanaeth i'ch helpu chi i rannu eich llais a'ch stori. Marchnata a PR. O ddatganiadau i'r wasg i greu cynnwys gweledol ar gyfer eich cyfryngau cymdeithasol, o strategaethau a hyfforddiant marchnata i ddylunio a mwy. Dwi wedi gweithio'n gyson yn y maes ers 2010, felly mae gen i'r cysylltiadau i gyd. Wedi gweithio yn y wasg ar cyfryngau, mae gen i'r gallu pitio eich stori yn y modd gorau i'r cynhyrchwyr a'r gohebwyr hefyd. Mae'r staff hefyd yn wych am ddylunio, felly mae'r sgiliau i gyd yma, dan ni'n to. Trefnu a rheoli digwyddiadau. Ers 2015, dwi wedi bod yn trefnu lansiadau, gigs, cyngherdau a gwyliau ar hyd a lled Cymru a thu hwnt. Yn 2020, daeth y digwyddiadau ar-lein yn arbenigedd annisgwyl hefyd. Cyfryngau. Wel, dyma ble ddechreuodd fy stori i yn 2002, pan nes i'n ymchwilydd teledu ac yn angynhyrchydd a chyfarwyddwr teledu rhyngwladol, cyn symud i'r maes radio. Mae rhannu straeon a lleisiau ar y sgrin, ar y radio, ar-lein, ac mewn podlediadau bob amser yn bleser. Felly, dyna stori Llais Cymru. Os fedrwn ni eich helpu chi i rannu eich stori, cysylltwch. Fel da chi'n gwybod wan, dwi wastad yn barod am sgwrs.